So now we're going to get into this week's message. では今週のメッセージに入ります。And last week we looked at Christmas from Paul's perspective. 先週はパウロの観点からクリスマスについて考えました。We saw that Christmas is the solution to a problem. クリスマスが問題の解決策であることを学びました。The problem, slavery. その問題とは奴隷制です。Jesus was born as a free person into a world full of slaves. イエス様は奴隷だらけの世界に自由な人として生まれました。Do you remember the importance of this? 皆さんはこの重要性を覚えていますか？ I'm sure that Josh and Takeshi remember the importance of it. ジョッシュとたけしさんはそのことを覚えていると思います。Only a free person has the ability to remove the slavery bonds that bind others. 自由な人だけが他の人から奴隷の束縛を取り除くことができます。Today we continue our examination of Christmas, but this time from the perspective of Isaiah. 今日もクリスマスについて考えていきますが、今回はイザヤの観点からです。Isaiah wrote 700 years before the birth of Jesus. イザヤ書はイエス様が生まれる700年前に書かれました。But through his prophecy, God revealed the same message that we saw last week in Galatians. しかし彼の預言を通して神は先週のガラテヤ人への手紙と同じメッセージを掲示されました。Isaiah saw the problem of slavery clearly. イザヤは奴隷制の問題をはっきりと理解していました。And he predicted that the birth of Jesus would be the solution. そして彼はイエスの誕生こそがその問題の解決であることを予測していました。Paul and the gospel writers simply recognized that Jesus was the one about whom Isaiah had spoken. パウロと福音書の著者はイエス様こそがイザヤが語っていた人だと認識していました。So Isaiah is important because he helps us realize that Jesus' birth had been anticipated for hundreds of years. つまりイザヤが重要なのはイエス様の誕生が何百年も前から待ち望まれていたことを認識させてくれるからです。But Isaiah's perspective is important for another reason. しかしイザヤの観点は別の理由でもとても大切です。In Galatians 4, Paul dwells mostly on the solution of Christmas. ガラテヤ人の手紙4章の中でパウロは主にクリスマスの解決策について述べています。But Isaiah chapter 7 really helps us to understand the problem of slavery that Christmas solves. しかしイザヤ書7章はクリスマスが解決する奴隷制の問題を理解するのにとても役立ちます。Isaiah reveals the nature of this slavery especially well in verses 10 through 16. イザヤは特に10節16節の中で奴隷制の本質について明らかにしています。In these verses, we find three important truths about the universal human problem of slavery. この聖句の中で普遍的な人間の奴隷制に関する3つの重要な真実が書かれています。Truth one, slavery is a choice. 真実1、奴隷制は選択できる。This truth is apparent in Isaiah 7 verses 10 through 11. この真実はイザヤ書7章10節から11節に書かれています。But it's hard to understand these words unless you first understand what was happening when Isaiah wrote. しかしまずイザヤがこれを書いた時のことを理解していなければここに書かれていることを理解することはとても難しいです。After King Solomon, the nation of Israel was divided into two countries, north and south. ソロモン王の後、イスラエルは北と南の2つの国に分かれました。The northern country was called Israel, Jacob, and sometimes Ephraim. 北王国はイスラエル、ヤコブ、時にはエフライムと呼ばれていました。The southern country was called Judah. 南王国はユダと呼ばれていました。When Isaiah wrote, the north was about to be invaded by the Assyrian Empire. イザヤが書いた頃は北はアッシリア帝国によって侵略されようとしていました。So they were desperately looking for allies to help them fight the Assyrians. 彼らはアッシリアと戦うための同盟国を必死に探していました。The north allied itself with Syria, and they asked the south to join them. 北王国はシリアと同盟を結び、南にも加わるように頼みました。
Ahaz, the king of the south, or Judah, refused. 南王国またはユダの王アハズはそれを拒否しました。So the north, along with the Syrians, attacked the south. そこでシリアと一緒に北王国は南王国を攻撃しました。They wanted to force the south to join them in their fight against the Assyrians. 彼らはアッシリアとの戦いに南王国を強制的に参加させようとしました。But they could not defeat the south because the walls of Jerusalem were so strong. しかしエルサレムの城壁がとても強かったので、彼らは南王国を倒すことはできませんでした。Today's passage comes right after these events. 今日の聖書箇所はこれらのことのすぐ後に起きたことです。In the passage, Ahaz is very worried that the north will attack again, and he worries that if they do, Judah won't survive. この聖書箇所の中で、アハズは北王国が再び攻撃してくるのではないかととても心配しています。So he's thinking of asking the Assyrians for help. だから彼はアッシリアに助けを求めることを考えています。But God sent Isaiah to reassure Ahaz. しかし神様はアハズを安心させるためにイザヤを送りました。He said, "Don't join the Assyrians. 彼はアッシリアに加わるなと言いました。In fact, don't do anything. Just wait. 何もしないで待つように伝えました。If you do, you will see the north and the Assyrians defeated." もしそうしたならアハズが神様に従うなら北王国とシリアの敗北は見えてきます。And God will save you. そして神様はアハズを救うでしょう。So Ahaz had a choice. そこでアハズは選択を迫られました。He could trust God's promise and just wait. 彼は神様の約束を信じ待つか、Or he could make an alliance with the Assyrians. それともアッシリアと同盟を結ぶかです。This situation ties into slavery because the Assyrians were known for brutally enslaving the people they conquered. この状況は奴隷制に直結しています。なぜならばアッシリア人は彼らが征服した人々をひどい状況で奴隷にすることが知られていたからです。So joining them carried the risk of enslavement. だから彼らと手を組むということは奴隷にされる危険が伴いました。But the north invaded, but if the north invaded, that is, the results would have been the same, slavery. しかし北王国が侵略すればその結果は同じです。奴隷にされます。Ahaz was in a difficult situation, and we can easily understand why he was nervous about just trusting God and doing nothing. アハズは困難な状況に置かれていたので神様を信じ、何もしないで待ち望んでいることに不安を覚えていることは容易に理解することができます。But God was willing to go to great lengths to assure him. Just look at verses 10 and 11. しかし神様は彼の不安を取り除くためにいろいろと手を尽くしてくれました。Again, the Lord spoke to Ahaz. Ask the Lord your God for a sign, whether in the deepest depths or the highest heights. 10節11節です。主は再びアハズに告げてこう仰せられた。あなたの神、主から印を求めよ。黄泉の深み、あるいは上の高いところから。This is basically God's version of the triple dog dare. これは基本的に神様バージョンの究極の挑戦です。The triple dog dare comes from one of the most popular American Christmas movies. The Triple Dog Dare という言葉は最も人気のあるアメリカのクリスマスの映画に出てきます。In the movie A Christmas Story, a kid is dared to put his tongue on a frozen metal flagpole. クリスマスストーリーの映画の中で一人の子供が思い切って凍った旗竿に舌をくっつけます。He does it in the movie because no kid can resist a triple dog dare. 彼は映画の中でその究極な挑戦をします。それをする子供がいないからです。If you did resist, everyone would know that you were a coward. もしできないという態度を示したらみんなに臆病者だと思われてしまいます。It kind of goes, do it, no, I don't want to do it, do it, I don't want to do it. I triple dog dare you. Then you got to do it, right?
みんなにやってみろって言って、じゃあできるよ、やってみるよって言ってやるしかならない状況になっていました。The really funny thing is my dad actually did that very thing when he was a kid. 面白いことに私の父は子供の時にまさにこのことをしていました。However, it was a metal swing set and not a flagpole. でもそれは金属製のブランコで旗竿ではありませんでした。I'm sorry, this isn't in the notes, but he screamed and screamed and screamed. そのブランコに舌がくっついた時に私のお父さんは本当にすごい叫びました。As much as you can scream with your tongue stuck to something. 舌がくっついてたので、その状況でできるだけ大きな声で叫びました。And my grandma brought some hot water and rescued him. そして私の祖母がですね、お湯を持ってきて彼を助けました。So my tongue just kind of hurts when I think about it. そのことを考えただけでも舌が痛くなります。Of course, that's just a silly game that children play. もちろんこのことは子供がやるくだらないゲームです。But in these verses, God says to Ahaz, "Okay, I'll play the triple dog dare game with you." でもこれらの説は神様がアハズに私はあなたと究極の挑戦ゲームをしようと言っています。Ask for any sign to prove that I will protect you from your enemies and I will do it. 私があなたを敵から守ることを証明するためにどんな印でも私に求めなさい。What kind of sign would you have asked for? 皆さんだったらどんな印をお願いしますか？ So I would have said something like, God, if this is really you, I'll have a full head of hair in the morning. 私だったら神様、もしこれが本当にあなたなら朝までに髪の毛が全部生えているようにしてくださいなどと言ったでしょう。And God would have done it. そして神様はそうしてくれたでしょう。In other words, God was willing to prove himself. つまり神様は自らを証明することを望んでいたのです。God was offering his assurance of both protection and freedom. 神様は守りと自由の両方を保証することを申し出ました。But it still all came down to a choice. しかしそこには選択が必要でした。Ahaz could bet everything on God's faithfulness and get freedom. アハズは神の忠実さにすべてをかけて自由を得ることができました。Or he could bet on the kindness of the notoriously brutal Assyrians and almost certainly get slavery. あるいは悪名高く冷酷なアッシリア人の親切にかけ、ほぼ確実に奴隷になることができました。In this passage, Ahaz faced a concrete historical dilemma. この聖書箇所の中でアハズは歴史的ジレンマに直面しました。But he also represents all human beings as a type. タイプとしてはすべての人間を表しています。In other words, his situation is everyone's situation. つまり彼の状況はすべての人の状況です。We all face the same kind of choice. 私たち全員同じような選択に直面します。Will we risk trusting in God's promises that we can't see and gain freedom? 目に見えない神の約束を危険を冒してまで信頼し自由を得るでしょうか？ Or will we rely on what we can see and predict but get slavery? それとも目に見えるもの、予測できることを頼りにして奴隷になりますか？ So this is the first truth about slavery. It's a choice. つまりこれが奴隷制の一つ目の真実であり、選ぶことができるということです。The second truth is slavery can be more comfortable than freedom. 二つ目の真実は奴隷制は自由よりもっと快適になることがあります。But Ahaz said, I will not ask. I will not put the Lord to the test. Then Isaiah said, Hear now, you house of David. Is it not enough to try the patience of humans? Will you try the patience of God also? するとアハズは言った。私は求めません。主を試みません。そこでイザヤは言った。さあ聞け、ダビデの家よ。あなた方は人々を煩わすのは小さなこととし、私の神までも煩わすのか。Ahaz made his choice. アハズは選択をしました。He said, I will not put the Lord to the test. 彼は私は主を試みませんと言いました。This is one of those statements, it sounds really pious. これはとても信仰深い響きがする言葉の一つです。After all, Jesus said something similar once. イエス様も同じようなことを言いました。
Remember in Luke 4, the devil said to Jesus, "Throw yourself off this cliff, and God will send his angels to rescue you." ルカの福音書4章の中で、また悪魔はイエスをエルサレムに連れて行き、神殿の頂に立たせてこう言った。あなたが神の子ならここから飛び降りなさいといった箇所をご存知だと思います。In reply, Jesus quotes Deuteronomy 6:16, "Do not put the Lord your God to the test." その返答にイエスは申命記6章16節を引用して、あなたの神主を試みてはならないと言っています。Ahaz is probably quoting the same scripture. アハズは多分同じ聖書箇所を引用したのだと思います。But the point of the Deuteronomy passage is don't provoke God to judgment through disobedience. しかし申命記の聖書箇所のポイントは、不信仰のゆえに神様の裁きを起こさせてはならないということです。But God had commanded Ahaz to ask for a sign, and Ahaz had disobeyed. 神様はアハズに印を求めようと命じたのにもかかわらず、アハズはそれに従いませんでした。Ironically, not wanting to test God has put God's anger to the test, just as Deuteronomy warned. 皮肉なことに神様を試みることを望まなかったことは、申命記の警告通り神の怒りを招きました。But the real issue is a lack of faith. ここでの本当の問題は信仰の欠如です。Ahaz refused to believe God and put confidence in him. アハズは神様を信じることを拒み、自分を信じました。He also is focused on the visible problem and not the spiritual reality. 彼は目に見える問題点に目を向け、実在する霊的な問題に目を向けません。In this sense, Ahaz is a little bit like Luke Skywalker. この点でアハズはルーク・スカイウォーカーに少し似ています。Do you remember when Luke had to lift the ship out of the swamp on Dagobah in Empire Strikes Back? 帝国の逆襲でルークがダゴバの沼地から宇宙船を持ち上げなければならなかったことを覚えていますか？ Thank you for that nod, Winster. Luke is focused on the weight of the ship, so he can't move it. ルークは宇宙船の重さに注目していたので動かすことができませんでした。But Yoda moves it with no difficulty at all. しかし、ヨーダはいとも簡単にそれを動かします。When Luke sees this, he says, "I don't believe it!" ルークがそれを見たとき、信じられないと言います。And Yoda replies, "That is why you fail." するとヨーダは、だから失敗するんだよと答えます。I apologize, I don't do very good Yoda. Of course, Star Wars is just make-believe. もちろん、スター・ウォーズは単なる作り話です。But Luke and Ahaz are the same. しかし、ルークとアハズは同じです。Their obsession with the size of the visible problem keeps them from using the invisible power available to them. 見える問題の大きさにとらわれているので、彼らが持っている目に見えない力を使うことができないのです。But why would Ahaz turn down an opportunity to triple dog dare God? なぜアハズは神様からの究極の挑戦をするチャンスを断ったのでしょう？ The fact is that slavery can be more comfortable than freedom. それは奴隷制の方が自由よりも快適な場合があるからです。People will usually prefer what they can see and understand to what they can't see or understand. 人間は普通、目に見えなくて理解できないものより見えて理解できるものを好むでしょう。It's just a matter of comfort. これは単なる快適さの問題です。Again, Ahaz stands for all humans in this. この点においてアハズはすべての人間を象徴しています。No matter how bad slavery may be, we choose it because it's more comfortable than the unknown. どんなに奴隷制が苦しくても私たちはそれを選びます。なぜならば未知のものより快適だからです。So this is the second truth about slavery. これが奴隷制についての2つ目の真実です。It's more comfortable than faith. それは信仰よりもっと快適なのです。Truth 3, slaves can't set other slaves free. 3つ目の真実は、奴隷は他の奴隷を解放することができないということです。This is the good part. これは良いことです。This is where Christmas comes into play once again. ここでもうひとたびクリスマスが登場します。Therefore, the Lord himself will give you a sign.
The virgin will conceive and give birth to a son, and he will be called Emmanuel. He will be eating curds and honey when he knows enough to reject the wrong and choose the right. For before the boy knows enough to reject the wrong and choose the right, the land of the two kings you dread will be laid waste. それゆえ主自らあなた方に一つの印を与えられる。見よ、処女が身ごもっている。そして男の子を産み、その名をインマヌエルと名付ける。この子は悪を退け善を選ぶことを知る頃まで牛乳と蜂蜜を食べる。それはまだその子が悪を退け善を選ぶことも知らないうちに、あなたが恐れている二人の王の土地は捨てられるからだ。Ahaz refused to choose a sign, so God chose for him. アハズは印を選択することを拒んだので、神様が彼の印を選びました。The sign that God chose is Jesus. 神が選んだ印はイエス様です。In fact, in Matthew's gospel, after the angel's message to Joseph, Matthew adds this comment. マタイの福音書の中で天使がヨセフに現れた後、マタイはこのコメントを付け加えています。All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. このすべての出来事は、主が預言者を通して言われたことが成就するためであった。見よ、処女が身ごもっている。そして男の子を産む。その名はインマヌエルと呼ばれる。訳すと、神は私たちと共におられるという意味である。This is one of the most popular Christmas scriptures. これはクリスマスの聖書箇所の中でよく知られているものの一つです。But we usually don't notice that the sign which we celebrate came about because of Ahaz's failure. しかし私たちは通常、私たちがお祝いしているこの印がアハズの失敗のために起きたことだとは気づきません。He could have chosen his own sign, but he failed to choose, and God chose for him. アハズは自分で印を選ぶことができたのですが、彼は選ばなかったので、神様が彼のために選んでくれました。Think about why Ahaz failed. なぜアハズが失敗したかについて考えてみましょう。He failed because he trusted only what he could see and understand. 彼は自分で見て理解できるものだけを信用したので失敗しました。So God's sign, Jesus, intentionally confronts and condemns Ahaz's thought process. だから神の印であるイエス様はアハズの思考回路に意図的に立ち向かい非難します。It was like this piece of paper. それはこの紙のようです。I need a volunteer. ボランティアが必要です。All those hands at once. Does someone want to do it, or shall I make Josh do it? Josh, you're going to do it. 誰もいないので、ジョシュ。あ、違った。ヘズボンだ。Oh, Hezbon. Wow. Okay. It's not Josh. Okay. So what we're going to do is we're going to make a hole in this piece of paper big enough through Hezbon to fit through. この紙に穴を開けて、ヘズボンが通れるぐらいの穴を開けます。And Hezbon's going to make the hole. So here you go. ヘズボンが穴を開けます。So what I want you to do is give it a try. See if you can make a hole in the piece of paper that you can fit through. ヘズボンが通れるぐらいの穴が開けられるかどうか見てみましょう。The whole Hezbon, from head to foot, the entire Hezbon, not just his hand, not just his foot. 足とか手だけじゃなくてヘズボン全部です。So he's a really smart guy, so I'll be very frustrated if he figures out how to do this. He's an engineering type, which is a bad choice. Josh would have been a better choice. No offense, Josh. Go for it. Can your whole body go through there? It makes a nice necklace. But if you get to the shoulders, you're going to have a problem.
there is actually a way to do this. でもこの問題にも、方法があります。Okay, where are the scissors? So let me show you what can be done in just a second. Ahaz could only see the obvious solution. アハズは明らかな解決策だけしか見ていませんでした。Trust the Assyrians. アッシリア人を信用し、Make an alliance. 同盟を組むというものです。He couldn't see any other solution. 彼には他の解決策は見当たりませんでした。He thought only politics can save us. 彼は政治だけが彼らを救うことができると思っていました。He thought there was only one way to kind of put a hole in the paper. 紙に開ける方法は一つしかないと考えていました。But God's sign overturned human reason. しかし神の印は人間の理性を覆しました。Jesus would be born eating curds and honey. イエス様は牛乳と蜂蜜を食べて生まれました。This means he would be born into poverty. これは彼が貧しい中に生まれたことを意味しています。Jesus would bring rescue without any political power at all. イエス様は政治的な力を持たずに救いをもたらしました。From Ahaz to Jesus, the people of both the north and the south lived in captivity. アハズからイエス様まで北と南の両方の人々は囚われの身となっていました。They lived in slavery. 彼らは奴隷制の中で生きました。And this actual slavery represents the spiritual slavery of all people. この実際の奴隷制はすべての人たちの霊的な奴隷状態を表しています。And Ahaz proves that slaves relying on their own strength and wisdom cannot break this power. そしてアハズは自分の力や知恵に頼る奴隷はこの力を壊すことができないことを確証します。In other words, slaves cannot set other slaves free. つまり奴隷は他の奴隷を解放することができません。Someone outside the system is necessary. 人間のシステムの外にいる人が必要です。And that someone is Emmanuel, God with us, Jesus. そしてその人とはインマニュエル、神は私たちと共におられるイエス様です。Born as a human, but more than human, he was God in the flesh, fully human and fully divine. 人間として生まれましたが人間以上の方であり、完全に神、人間で完全に神であります。He was born into a world of slaves, but he was not a slave to sin. 彼は神で、ごめんなさい、さっきのでした。彼は神でありながら肉の体を取り、完全な人であり、完全な神であり、なんだっけ。But he was not a slave to sin. 奴隷の世界に生まれましたが、彼は罪の力からは自由です。And thus he was able to set us free from the power of sin. だからイエス様は私たちを罪の力から解放することができたのです。This is Christmas. これがクリスマスです。And it completes the third truth about slavery. そして奴隷制についての3つ目の真実が完結します。Let's see if we can do it now. Hezbon through the hole. I was never good at cutting things, even in kindergarten. So it's going to be a miracle if I can do this. Made that one too fat. Hopefully there's enough.
So the kids make art projects in Sunday school every week, so I thought I'd have a go at it. See, it can be done. Thanks, Hezbon. Slaves can't set other slaves free. 奴隷は他の奴隷を解放することができません。But today, Isaiah has taught us three truths about slavery. 今日、イザヤは奴隷制について3つの真実を教えました。One, slavery is a choice. Two, slavery can be more comfortable than freedom. And three, slaves cannot set other slaves free. 1、奴隷制は選択できます。2、奴隷制は自由より快適なことがあります。3、奴隷は他の奴隷を解放することができません。Furthermore, we have seen that the root cause of slavery is not trusting God. それ以上に奴隷制の根本の原因は神様を信頼しないことにあることが理解できます。This is what the Bible calls sin. これこそが聖書が罪と呼ぶものです。In these terms, Christmas, the coming of Emmanuel, represents an offer, a choice. つまりインマヌエルの到来であるクリスマスは申し出への選択なのです。Will you choose freedom or will you choose slavery? 皆さんは自由を選びますか？奴隷制を選びますか？ Will you put your faith in God? 皆さんは神に信仰を置きますか？ Or will you trust in your own strength and wisdom? それとも自分の力や知恵を信じますか？ Will you stay comfortable relying on what is unsatisfying but quantifiable? 満足はしないけれど数値化できるものに頼り快適に過ごすことを選びますか？ Or will you take a leap of faith into the freedom that Christ offers us? それともキリストが私たちに与えてくださる自由に向かって思い切った決断をしますか？ If you're ready to believe, let me or one of the deacons know after church. もしこの中にイエス様を信じたいと思っている方がいらしたら礼拝後にクリス先生または教会役員に話してください。We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。For those of us who are Christians, Christmas reminds us that rescue comes from the outside. すでにクリスチャンである私たちにとってはクリスマスは外から来る救いであることをもうひとたび思い出させてくれます。Maybe this year you've just barely been making it. もしかしたら今年中にそのことを経験するのにギリギリ間に合うかもしれません。Maybe you feel like you've been fighting the whole world all by yourself. もしかしたらこの中に一人でこの世のすべてと戦ってきたように感じている人がいるかもしれません。As we worship, let the message of Christmas remind you that rescue comes from the outside. 賛美のうちにクリスマスのメッセージは外から来た方が皆さんを救ってくれるということをもうひとたび覚えましょう。Take this opportunity to put your eyes on God. この機会に神様に目を向けてみてください。Expect Him to lead you. 神様が皆さんを導くのを期待しましょう。Expect Him to rescue you. 神様が皆さんを救ってくれるのを期待しましょう。Stop relying on your own strength. 自分の力に頼るのはやめましょう。This is Christmas. これがクリスマスです。